Ok, mbuo juangc jienv daux gaux ceng Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih ndorm oix gapv zunv naaiv, gapv zunv yie mbuo hnyouv, yie mbuo lingh wuonh, yie mbuo sin, yie mbuo nyei nzuih, yie mbuo nyei mbietc oix ceng Tin-Hungh, oix buoqc zaangc Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo gengh nzieqc nzingx nyei hnyouv haih duqv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, bun yie mbuo duqv baengh orn, bun yie mbuo hnyouv yaac zunv dingc mingh yiem Ziouv. Ziouv aac, dongh daaih mv taux deix, dongh maaih sin zaangc mv kuh yiem wuov deix, Ziouv aac, yie mbuo yaac daux gaux weic ninh mbuo. Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Singx Lingh yaac caux ninh mbuo dongh yiem fih hnangv. Ziouv aac, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih caux yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo fungx norm ziouc bun Ziouv, yie mbuo dengv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih ceng Tin-Hungh oc. Mbuo bieqc Ziouv nyei biauv oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo yietc zungv caux jienv mbuo baaux oc. Yiem naaiv mingh zueiz duqv oc. Laengz zingh mbuo caux jienv yie mbuo souv fongc horc nyei cuotv oc. Haa^le^lu^yaa. Baengh orn oc, laengz zingh Tin-Hungh. Daaih nor mbuo yietc zungv gipv m'nzing daux gaux fongc horc oc. Mbiouh liuz maaih cuotv deix lorqc. Nyei mbuo yietc zungv oc. Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh, njang-laangc nyei Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih baengh orn, maaih hnoi njien-youh, maaih lorz nyanc lorz hopv yietc zungv yaac gengh duqv. Yie mbuo laengz zingh haic. Ih hnoi yie mbuo aengx taux Ziouv nyei hitv kuonx hnoi. Ziouv zeix ziangx nyungc-nyungc. Ih hnoi yie mbuo aengx duqv hitv kuonx. Mv daan gorngv hitv kuonx hnangv, yie mbuo aengx gapv zunv ceng Ziouv, caaix Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih nyanc maaih hopv liuz, ih zanc yie mbuo zoux leiz-baaix caux ndaamv-dingh, yie mbuo fongc horc zinh nyaanh nzuonx bun Ziouv. Yietc zungv Ziouv nyei, yie mbuo dorh deix nzuonx bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv jiu-baang. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv yaac tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang laanh laanh. Dih hnoi yie mbuo aengx lorz gong, lorz nyanc lorz hopv, yie mbuo aengx haih duqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, daaih nor zoux yie mbuo fongc horc zinh nyaanh dongh ninh mbuo maaih bun wuov deix, tov Ziouv aengx teix tipv jiex bun ninh mbuo diuh nzuonx gauh camv. Dongh mv gaengh maaih wuov deix yaac tov ceix fuqv bun ninh mbuo diuh nzuonx aengx maaih daaih fongc horc bun Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex oc. Ih zanc norm zoux yie mbuo fongc horc dengv nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yesu, yie oix Ziouv zoux yie Hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sin. Yie ganh nyei maengc Mbuo baaux nqa'haav laai nzung, aengx tov mbuo aengx souv jiez sin daaih. Souv jienv baaux nzung gaux mingh. Ziouv Yesu nyei jiu-baang hnangv mborqv jaax domh baeng. Ziouv Yesu zoux baeng biei, dorh baeng mborqv duqv Yiem naaiv mbuo, yiem naaiv mingh mbuo yietc zungv zipv muangx fin-saeng zunh doz bun mbuo orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo daaih leiz-baaix dorngh naaiv mbuo zuqc duqv nyungc dorh jienv nzuonx Ging-Sou nyei waac. Zipv fin-saeng oc. Good morning. Baengh orn ndorm oc. Za'gengh a'hneiv nyei ih ndorm mbuo duqv yiem Ziouv nyei biauv. Mbuo dauh dauh haiz a'hneiv nyei fai? Hneiv yietc zungv gorngv, Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic, mbuo yiem Ziouv biauv, mbuo buangv nzengc hnyouv, buangv nzengc za'eix, ceng mbuo nyei Ziouv, ceng mbuo Tin-Hungh. Yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh oc. Laengz zingh dorh nzung nyei guanh. Thank you oc. Laengz zingh mbuo dorh duqv longx haic, Tin-Hungh ceix fuqv bun. Yaac laengz zingh naaiv lengc jeiv Meix, Meix ninh bun duqv zingh nyeic longx nyei yie. Ih hnoi yie zuqc longc aqv. Longc tengx mbuo. Naaiv ninh mingh Israel deic-bung maaiz duqv buo baengh ninh bun nzengc yie mi'aqv. Laengz zingh, mv buatc Meix yie haaix. Meix, thank you oc. Thank you, meih yie haaix fai? Dorh ziqc Ziouv nyei en, laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Ziouv za'gengh longx haic. Ih hnoi yie gorngv taux Ging-Sou nyei waac, yie gorngv mbuox mbuo, jiex daaih i norm leiz-baaix, buo norm leiz-baaix jiex daaih gorngv, yie gorngv taux Saadaan weic haaix diuc ninh ndortv njiec norm baamh gen. Nor ih hnoi hnangv haaix nor Lucifer ndortv njiec yaac benx Saadaan oc. How did Lucifer fall and become Satan? Today nyei title yie gorngv taux naaiv, Saadaan hnangv nor haih ndortv njiec baamh gen oc. Mbuo maaih ziex nzunc mbuo kungx haiz Saadaan joux waac hnangv, mv baac mbuo mv hiuv duqv gorn-baengx yiem haaix daaih. Ih hnoi mbuo haiz oc. For those you heard about the Satan, but we don't know where the Satan come from. So you want to hear the message today. Okay, mbuo lutc zungv ndoqv m'nqorngv daux gaux oc, bow our head, pray. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dorh ziqc haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic. Ih ndorm yie mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien, tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, tov Ziouv Singx Lingh koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo m'normh, haih muangx duqv haiz Ziouv nyei waac, Ziouv nyei qiex. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc, juangc jienv hiuv taux Tin-Hungh nyei waac se jienv nyei oc. Ndaangc maiv gaengh zeix maanc muotc, Tin-Hungh zeix nzueic haic nyei fin-mienh heuc Lucifer. Before the creation, God has created a beautiful angel called Lucifer. Naaiv se ninh nyei mbuox oc. Mbuo gorngv ndaangc maengx dongh ninh mv gaengh benx mienv fai mv gaengh benx Saadaan nyei ziangh hoc, ninh nyei mbuox se heuc Lucifer oc, fai nzueic nyei tin-cai oc. I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc gorngv, O lungh ndiev nyei heix, lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Meih yiem wuov lungh zuqc ndortv njiec. Meih zoux bun ziex norm guoqv zuqc baaic. Ih zanc meih zuqc pai njiec taux ndau. Naaiv se mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh nyei siang-Ging-Sou, dongh mbuo longc nyei. Ga'ndiev mv kang naaiv se benx King James nyei waac. King James nyei waac ninh gorngv jienv Lucifer mv joux waac. Mv baac yiem mbuo mienh nyei, ninh mbuo faan cuotv yiem NIV daaih, mv maaih mv joux waac oc. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, with this wicked nations. Mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem I^saa^yaa, I^saa^yaa ninh gorngv, wuov dauh fin-mienh, wuov dauh tin-cai zinh ndaangc ninh nyei mbuox se heuc lungh ndorm nyei heix. Lungh ndorm nyei heix, his name called Morning Star. Ninh maaih norm mbuox heuc Morning Star, lungh ndorm nyei heix, weic zuqc tin-cai naaiv Tin-Hungh zeix nyei ziex, ziex laanh ziex laanh nyei tin-cai yiem gu'nguaaic lungh fu-sux Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh ceix maaih i biei laanh, i biei dauh fai i biei laanh tin-cai dongh yiem Tin-Hungh nyei weic, huing gormx Tin-Hungh nyei weic se maaih, ninh mbuo heuc cherubim nor wuov, cherub wuov maaih, cherubim maaih buo biei dauh tin-cai, lengc jeiv tin-cai yiem naaic Tin-Hungh nyei weic. God had created the four special angels in heaven that surrounded God's throne. That another one is Lucifer included in that surrounded God's throne, that four cherub. Mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih Tin-Hungh nyei hungh weic naaic, yiem Tin-Hungh hungh weic naaic, mbuo gorngv huing gormx Tin-Hungh hungh weic naaic, maaih biei dauh tin-cai yiem Tin-Hungh nza'hmien. Maiv daan naaic, maaih loz Ging-Sou, mv zeiz siang Ging-Sou, Revelation, wuov Lorqc Yaangh Sou aengx gorngv maaih 24 dauh mienh gox yiem Tin-Hungh hungh weic naaic baaix Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv tin-cai naaiv Tin-Hungh zeix daaih zoux haaix nyungc? Se zeix daaih fu-sux Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nza'hmien. Zoux haaix nyungc fin-mienh ndortv njiec? Zoux haaix nyungc fin-mienh ndortv njiec? Reasons why the angels fell. Mbuo mangc taux weic haaix diuc fin-mienh oix zuqc yiem lungh ndortv njiec taux ndau, benx mienv, fai benx Saadaan, fai benx yiem lorqc hungh. Mbuo gorngv cin-ziec nor wuov, se ninh maaih camv norm mbuox nyei oc. Mv baac mbuo mangc taux dongh deix weic haaix diuc ninh ndortv njiec oc. Da'yietv nyungc, okay, the first, he fell, okay. Ceng-hlo, the pride. We talk about ceng-hlo. Mbuo gorngv taux ceng-hlo nyei jauv oc. Jiex daaih maaih norm leiz-baaix naaiv yie yaac gorngv taux ceng-hlo nyei jauv. Nor mbuo mangc gaax ceng-hlo nyei jauv yiem Ging-Sou hnangv nor mbuox taux mbuo. Da'yietv nyungc, yie oix faaux gu'nguaaic lungh, gauh hlang jiex Tin-Hungh nyei zuangx heix. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang jiex nyei dorngx. Naaiv se hnangv nor ceng-hlo nyei waac. The pride. I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the star of God. I will sit also up the mount of the congregation in the side of the north. Mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv duqv mengh gorngv duqv cing nyei, weic haaix diuc Saadaan ninh oix ceng-hlo. Ninh gorngv ninh faaux jiex gauh hlang jiex lungh, ninh gauh hlang jiex zuangx heix. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mengh nyei, cing nyei, weic zuqc ninh oix gauh hlang jiex yietc zungv zeix daaih nyei fin-mienh. Ninh oix zoux bieiv, ninh oix zoux hlo yiem gu'nguaaic lungh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Naaiv se ceng-hlo nyei waac. Mbuo mangc taux, bun mbuo hiuv taux Saadaan weic haaix diuc ndortv oc. Se dongh naaiv aqv, da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, Saadaan ndortv njiec baamh gen da'nyeic nyungc se nzueic nyei jaax, okay, the beauty. Mbuo gorngv taux beauty nyei jauv oc, nzueic nyei jaax. Meih se dunh yunh mienh nyei nyungc zeiv, maaih cong-mengh buangv nzengc yaac nzueic taux daauh. I^se^ken 28 zaang 12 yiemc, naaiv mborqv dorngx oc. A beauty thou sealest up the sum, full of wisdom and perfect in beauty. Ezekiel 28:12. Mbuo mangc taux nzueic nyei jaax, Tin-Hungh zeix fin-mienh daaih. Naaiv ninh mbuo lengc jeiv nyei oc, mv deix fin-mienh mv zeiz hnangv pou-tong nyei fin-mienh. Weic zuqc hnangv jaax yie gorngv nor, maaih biei dauh fin-mienh lengc jeiv haic Tin-Hungh zeix daaih. Maaih dauh heuc Lucifer, maaih dauh heuc Gabriel, maaih dauh heuc Michael, maaih dauh heuc, yie la'kuqv ninh mbuox mi'aqv. Dongh naaiv deix biei dauh lengc jeiv nyei fin-mienh hnangv jaax yie gorngv nor, huing jienv Tin-Hungh nyei weic, se benx domh tin-cai, nernh jiex nyei tin-cai yiem Tin-Hungh hungh weic. Mbuo gorngv benx Tin-Hungh nyei domh baeng-bieiv fai benx Tin-Hungh nyei sin-hlen mienh. Dongh deix naaiv biei dauh tin-cai fai fin-mienh naaiv lengc jeiv haic nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Henv jiex nyei tin-cai se dongh naaiv aqv. The very special, God has created four angels. That's not like the other angels. Very special. That's surrounded God's throne. So Gabriel, Michael, and Lucifer, the other name I forgot, but those four special surrounded God's throne like commander of God, you know. Mbuo mangc taux nzueic nyei jaax se hnangv nor, mbuo gorngv taux baamh gen maaih ziex nyungc nzueic nyei jaax bun mbuo baamh mienh haih ndortv njiec, laaix nzueic nyei jauv, ceng-hlo nyei jauv, bun mbuo baamh mienh haih ndortv njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor, mbuo buatc taux naaiv da'nyeic ginc oc, laaix nzueic nyei jaax. I^se^ken ninh yaac gorngv taux oc, meih yiem Tin-Hungh nyei huingx I^nden maaih nyungc-nyungc jaaix nyei la'bieiv zorng jienv meih, maaih yangh siqv nyei la'bieiv jaaix, yangh ungv nyei, mbuoqc-gox nyei. Ndaauv haic nor, yie mv doqc. Maengh mbiaan, maengh mbuov, siqc baeqc, ben, mbaan mbuov nzang, siqc gox, ndiemh-maeng nyei, nzang nyei la'bieiv-jaaix, meih longc jiem ciqv lorqc lorqc jienv yaac ndingh jienv biangh, zeix meih daaih wuov hnoi naaiv deix liuc leiz ziangx. Mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix mv deix i biei laanh tin-cai naaiv za'gengh Tin-Hungh zorng duqv longx haic, zorng duqv nzueic haic, longc ziex nyungc nyei jaax nyei ga'naaiv daaih zorng ninh mbuo sin, zorng jienv za'gengh nzueic jiex jaax mi'aqv, nzueic haic. Mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh beiv duqv m'deix i buo biei laanh tin-cai za'gengh nzueic haic yiem Tin-Hungh nza'hmien. God has clothed them with all kinds rocks, all kind pearl, for those four special angels, so beautiful, so precious in God's sight. Gengh deix biei dauh lengc jeiv nyei tin-cai. Jiex mingh da'faam ginc benx hatc maaz, fai mbuo gorngv mengh dauh mengh hoc, the power. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlaang jiex wuov dauh fih ndongc. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Mbuo mangc Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo cing nyei, weic zuqc ninh oix longc hatc maaz, ninh oix longc naaiv deix mengh dauh, ninh oix faaux taux caux Tin-Hungh fih ndongc, ninh oix mingh zueiz Tin-Hungh nyei weic, ninh oix nzaeng zoux hlo hnangv Tin-Hungh wuov nor. Hnangv nor Tin-Hungh daaih mangc buatc ninh mv puix duqv yiem tin-dorngh, mv puix duqv aqv, laaix ninh da'yietv ceng-hlo, da'nyeic nzueic nyei jaax, da'faam oix longc cong-mengh, oix longc mengh dauh nyei jauv. Mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac, ninh gorngv ninh oix caux Tin-Hungh fih ndongc. Dongh wuov dauh tin-cai hnangv nor gorngv oc. Da'feix ginc, orqv sic cuotv oc. Iniquity oc, mbuo mangc taux I^saa^gie^en 28 zaang 15 yiemc, Yiem zeix meih daaih wuov hnoi, meih zoux nyei jauv maiv lamh nqemh aqv. Taux nqa'haav buatc orqv sic yiem meih gu'nyuoz. Iniquity, Ezekiel 28:15, Thou wast perfect in thy ways from the day that thou wast created, till iniquity was found in thee. Yiem ninh maaih naaiv nyungc hnyouv hnamv cuotv daaih, ninh hnamv taux ninh da'yietv jangx jienv oc, ceng-hlo, Da'nyeic ninh nzueic nyei jaax, da'faam ninh oix longc hatc maaz. Tin-Hungh buatc ninh mv deix i buo nyungc naaiv, Tin-Hungh buatc yiem mv dauh tin-cai nyei hnyouv. Tin-Hungh gorngv buatc maaih orqv sic nyei hnyouv yiem ninh, maaih waaic nyei hnyouv yiem dauh tin-cai nyei hnyouv faanv cuotv, yiem ninh hnyouv faanv cuotv, ninh oix zoux mv deix waaic nyei sic cuotv daaih cingx daaih benx hnangv nor. Da'hmz, Saadaan zuqc zoi njiec taux ndau. Laaix deix i buo biei nyungc cuotv daaih Saadaan oix zuqc ndortv taux ndau, weic zuqc meih nzueic, meih nyei hnyouv ziouc maux. Laaix meih nyei njang-laangc, meih zoux bun meih nyei cong-mengh waaic mi'aqv. Yie ziouc zorqv meih zong njiec ndau, bun meih zuqc yiem camv dauh hungh nyei nza'hmien, bun ninh mbuo qaqv mangc meih. Naaiv I^se^ken 87 yiemc gorngv, Satan thrown down to the earth. Thy heart was lifted up because of thy beauty. Thou hast corrupted thy wisdom by reason thy brightness. I will cast thee to the ground. I will lay thee before kings, that they may behold thee. Weic zuqc Saadaan yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec se dongh naaiv. Ninh nzueic haic yietc dauh tin-cai. Tin-Hungh buatc ninh hnyouv maaih orqv hnyouv, orqv sic. Ninh oix mbienv hnyouv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv naaiv se benx waaic nyei yietc dauh tin-cai. Tin-Hungh ziouc zunc ninh ndortv njiec naaiv baamh gen, ndortv njiec taux baamh gen. Da'luoqc ginc, mbuo mangc taux ndaangc ninh aengx njiec nyei ziangh hoc, yiem tin-dorngh maaih mborqv domh jaax. War in heaven before Satan cast down to the earth, they fight. Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'7 yiemc, wuov zanc yiem wuov tin-dorngh maaih mborqv jaax nyei sic cuotv. Mi^kaa^en caux ninh nyei fin-mienh caux wuov diuh jiu-hungh mborqv jaax. Jiu-hungh caux ninh nyei fin-mienh mborqv jaax, mv baac zuqc suei mi'aqv. Tin-dorngh ziouc maiv maaih ninh mbuo yiem nyei dorngx aqv. Revelation 12:7, And there was war in heaven. Michael and his angel fought against the dragon. The dragon fought against his angels and prevailed not, neither was their place found any more in heaven. Zuqc mbuo bieqc hnyouv weic zuqc ninh aengx njiec baamh gen nyei ziangh hoc, mv baac ninh mv kangv njiec, oix zuqc mborqv domh jaax yiem gu'nguaaic lungh. Ging-Sou mbuox mbuo, Maa^ki^en se benx mbuo gorngv Michael angel, benx Tin-Hungh nyei dongh biei dauh yietc dauh. Wuov dauh zoux domh baeng-bieiv, oix zuqc dorh jienv tin-cai yiem gu'nguaaic lungh mborqv dongh naaiv mbienv hnyouv, dongh Lucifer wuov dauh naaiv, oix zuqc mborqv domh jaax yiem gu'nguaaic tin-dorngh, faanv lunc gu'nguaaic tin-dorngh mborqv domh jaax, mborqv gau, ninh mbuo suei mi'aqv. Ninh mbuo suei mingh, ninh mbuo zuqc ndortv njiec naaiv baamh gen. Hnangv jangx yie mbuox mbuo, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih, da'nyeic ginc gorngv, lungh maiv maengh maiv hmuangx nyei, kungx maaih wuom hnangv. Singx Lingh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh youh mingh liouh daaih wuov, weic zuqc dongh naaiv aqv, yiem tin-dorngh mborqv domh jaax liuz, norm baamh gen aengx hmuangx nzengc, aengx benx nzunc lungh ndiev maiv maengh nyei ziangh hoc. Saadaan ndortv njiec baamh gen daaih, lungh ndiev naaiv hmuangx waaic nzengc, weic zuqc nqa'haav Tin-Hungh aengx zeix nzunc, cingx daaih maaih njang cuotv daaih. Mbuo buatc taux weic zuqc Saadaan njiec nyei ziangh hoc, njiec naaiv baamh gen naaiv ninh ciouv waaic norm lungh ndiev, zoux waaic nzengc, weic zuqc ninh mv oix yiem norm baamh gen, ninh oix yiem tin-dorngh. Tin-dorngh naaic za'gengh kuh yiem haic, mv maaih mun, mv maaih kouv, mv maaih ngorc, mv maaih daic, weic zuqc njien-youh yiem naaic. Before Satan come down, they fight big war in heaven. Michael angel, the army of God, his commander, they fight against Lucifer. So then Lucifer and his angels lost the war in heaven. That's how God throw Lucifer and his angels down to the earth. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, tin-cai naaic ndortv njiec naaiv baamh gen one third, okay? Tin-cai nyei gu'nguaaic lungh ndortv njiec dongh mbienv hnyouv caux Saadaan wuov guanh ndortv njiec naaiv baamh gen, maaih one third nyei angels yiem naaiv baamh gen zanc nyei ziangh hoc. Weic zuqc za'gengh camv nyei, mv zeiz zoqc. Biei gouv aqv, maaih yietc gouv ndortv njiec naaiv baamh gen mi'aqv wuov nyungc. Maaih buo gouv yiem tin-dorngh. Hnangv nor mbuox mbuo, tin-dorngh se sueih maaih tin-cai camv haic, Tin-Hungh fin-mienh camv haic yiem naaiv baamh gen. Hnangv bun mbuo hiuv duqv taux zanc naaiv lungh ndiev hiuang orv waaic nyei jauv maaih ziex norm dorngx, ziex norm deic-bung, mborqv domh jaax, domh huaang, domh ngorc, maaih zuqc mienh oix zuqc daic, se laaix mv guanh tin-cai, dongh mv guanh mienv ndortv njiec naaiv baamh gen daaih naaiv. Weic zuqc naaiv lungh ndiev mv taaih baengh, lungh ndiev mv maaih njien-youh. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv naaiv lungh ndiev mv maaih baengh orn. Weic haaix diuc mv maaih baengh orn? Weic zuqc Saadaan yiem jienv norm lungh ndiev. Norm lungh ndiev naaiv Saadaan nyei guoqv. Hnangv nor mbuo Tin-Hungh naamh nyouz yiem naaiv mv baac mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc gan longx mbuo Ziouv, muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh daaih dorh mbuo duqv hingh oc. Naaiv diuh domh jiu-hungh zuqc zoi njiec, ninh se dongh loz-hnoi wuov diuh naang, mbuox heuc mienv nyei hungh, yaac heuc Saadaan, dongh nduov lungh ndiev maanc mienh wuov diuh naang. Ninh caux ninh nyei zuangx fin-mienh zuqc zoi njiec taux ndau. And the great dragon was cast out, the old serpent called the devil and Satan, which deceived the whole world. He was cast into the earth, and his angel were cast out with him. Mbuo buatc taux maiv zeiz hungh hec, tin-dorngh naaic maiv hungh hec duqv mingh, maiv hungh hec duqv yiem. Za'gengh longx nyei dorngx, haaix dauh yaac yiem, Saadaan yaac yiem, mbuo baamh mienh yaac yiem, haaix dauh yaac oix mingh. Weic zuqc wuov haaix nyungc maaih fin-douh biouv aac, mbuo mv zuqc daic. Weic zuqc hnangv nor haaix dauh yaac oix mingh, Saadaan yaac yiem. Saadaan ndortv njiec baamh gen daaih, ninh zuqc kouv, ninh zuqc daic aqv, ninh zuqc mingh deic nyuoqc aqv. Weic naaiv ninh yaac mv oix hnangv nor ninh daaih mborqv domh jaax. Mbuo ih hnoi mbuo sienx Yesu mienh, Saadaan zungv haih ndortv, muangx longx oc. Saadaan zungv haih ndortv, tin-cai nduqc aav nzueic zungv haih ndortv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc sienx longx. Mbuo mv sienx longx nor mbuo haih ndortv caux jienv. Hnangv nor, naaiv se zien waac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc sienx longx. Se gorngv mbuo mv sienx longx nor, se gorngv mbuo mbienv hnyouv, hnangv hnoi Tin-Hungh mangc buatc mbuo hnyouv, mangc buatc mbuo nqorngv-famv benx orqv mienh, benx mbienv hnyouv mienh nor, mbuo oix zuqc ndortv njiec dongh norm hnoi aqv. Mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Nqa'haav laai oc, maaih biei diuc ih hnoi Ging-Sou nyei waac. Da'yietv nyungc bun mbuo jangx jienv oc, ceng-hlo nyei cong-mengh yaac dorh mingh zoux cuotv waaic sic. Haaix laanh mienh maaih cong-mengh guai haic nor, ninh haih mingh zoux orqv sic cuotv, haih zoux waaic sic. Hnangv nor mbuo zuqc jangx jienv naaiv. Cong-mengh naaic longx nyei, mv baac mbuo zuqc longc dorh mingh zoux longx, mv zeiz longc mbuo cong-mengh dorh mingh zoux waaic. Mv baac mv dungx hnangv mv dauh tin-cai nor, Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh longx nzueic nyei jaax, nqa'haav laai, laaix ninh nyei cong-mengh, ninh zuqc ndortv njiec laaix ceng-hlo nyei jauv. Da'nyeic, ninh zuqc nduov, ninh ganh yaac baamz zuiz. Ninh zuqc nduov, ninh ganh yaac baamz zuiz. Naaiv se mv maaih haaix dauh nduov haaix dauh. Ninh ganh nduov zuqc ninh ganh. Ninh gorngv ninh mingh faaux taux Tin-Hungh fih ndongc, ninh zueiz Tin-Hungh nyei weic, nduov zuqc ninh ganh, ninh baamz zuiz, Tin-Hungh buatc ninh baamz zuiz oc. Meih maaih leiz ginv zoux longx fai zoux waaic. Tin-Hungh bun ziangx mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo maaih leiz ginv duqv longx fai ginv duqv waaic. Naaiv mbuo maaih leiz ginv, mbuo maaih leiz ginv. Laanh laanh mienh maaih leiz ginv, weic zuqc Tin-Hungh mv aapv mbuo, Tin-Hungh yaac mv heuc mbuo oix zuqc sienx ninh, oix zuqc gan ninh. Tin-Hungh yaac mv heuc, mv baac Tin-Hungh bun ziangx mbuo maaih ziangx oix zuqc ginv wuov nyungc. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih Tin-Hungh zunc Saadaan cuotv tin-dorngh oc. Mbuo buatc naaiv weic zuqc ninh maaih orqv sic. The four areas we have to remember today's message. Number one, pride is corrupted his wisdom and influence his actions. The pride can lead you all kind evil. That's when you use the wisdom used in a good way, it's not turned around into a sin. Okay. Second thing, he conducted himself deceitful and sinned. Lucifer or Satan, he deceived himself. It's not God. He deceived himself. That's why he sinned against God. Third, you have the right to choose between good and evil. God give you a choice. God give you to do good or bad. Up to you. God, Bible or God, He doesn't force you to come to Him or accept Him. God give you a choice. You can choose God or not to choose Him. God give you a choice, okay? Fourth, God abandoned Satan out of heaven because God found that Satan is have bad in his mind, his heart. So he want to corrupt it in heaven. That's how God cast him down to the earth. Ih hnoi Ging-Sou bun mbuo dorh daaih hoqc duqv daaih zuotc gorngv, mbuo mv dungx zuotc gan Saadaan nyei nyungc. Mbuo mv dungx zuotc dongh jangx naaiv maaih i buo biei nyungc naaiv, mbuo hoqc jiex daaih naaiv mbuo oix zuqc simv nqoi naaiv deix jauv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo simv nqoi nor mbuo duqv longx aqv. Okay. Can you do that? Can you do that? Mbuo haih zoux duqv nyei fai? Mbuo simv nqoi mv dungx zuotc Saadaan nyei nyungc. Mbuo zoux duqv nyei fai? Mbuo baamh mienh naaiv maaih orqv hnyouv, waaic nyei hnyouv. Mbuo mv haih, mbuo ganh mbuo mv haih zoux longx. Mbuo duqv daaih kaux Ziouv Yesu, kaux Ziouv Yesu nyei waac, mbuo daaih haih benx mienh longx mienh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie dorh ziqc Ziouv nyei en, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo ih hnoi duqv hoqc taux Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz, Ziouv bun yie mbuo bieqc hnyouv longx, dongh hnangv wuov dauh tin-cai nzueic haic nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ninh weic zuqc ninh ceng-hlo, maaih nzueic nyei jaax, maaih longc hatc lingc hatc maaz. Tin-Hungh buatc ninh maaih orqv sic yiem ninh hnyouv, ninh cingx daaih ndortv njiec baamh gen. Ziouv aac, bun yie mbuo baamh mienh mv dungx zuotc waaic nyei jauv, bun yie mbuo zuotc longx nyei yiem Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Dengv Ziouv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen, aamen. Yie naaiv mingh mbuo